Selesai pemilu, selesailah pemilihan. Selamat ureuëng-ureuëng nyang ka berjuang untuk neucok wakilah droen dari rakyat. Neupeubuet amanah nyan agar mampu geutanyoe bertanggung jawab dengan Allah. Tanyoe nyang timses, meunyoe beureugon jak u blang, ka jeuet jak teutab lagi pat catok. Jak u blang. Nyang jak u glé, jak u glé. Toh buet nyang paleng gét lam donya nyoe adalah rezeki nyang jiteubiet dari rukoh droe. Rasulullah geucom jaroe ureuëng nyang muboh alée jaroe. Beungoh tabeudôh seupôt 100 ribée